Los 4 puntos de auscultación son áreas específicas del tórax, donde se colocan los estetoscopios para escuchar los sonidos cardíacos de manera óptima. Estos puntos corresponden a las válvulas cardíacas y son: foco aórtico, primer espacio intercostal derecho, en el borde esternal derecho, aquí se ausculta la válvula aórtica. Foco pulmonar, segundo espacio intercostal izquierdo, en el borde esternal izquierdo, aquí se ausculta la válvula pulmonar. Foco tricuspidio, cuarto espacio intercostal izquierdo, en el borde esternal inferior izquierdo, aquí se ausculta la válvula tricúspide.